Kachāng akha shikhamang thāda ishi church, Dwarka Community Church li ngalā shakzā jina. Chieina asoda Pune wui eina shanglaga ana, "As, amei ningna hili pastor sā jila, mei hili sālei. As, expect masāla sālākmana vai. Ini khani hi i nganuilakha, thuipoplakha, Dimapur li ojā sālaga warden sāsā jina. Chi atamli va i gunda sālāksā jina. Chi atamli samphanglaga, achon hangcham Delhi li samphang chi awui vangna matakhak haina. Ithumwui khararchan leisera. Varivarana lumashanmida, shimānhaoki kaji ithumbinglila shupkhuilaga, Varivarawui vang da pokakhui hi, value hi saklāk eina sāngai. Arui Timothy Keller na hāngshon kaji akha lei, Timothy Keller, pastor, ana kahāng, "Rehearsing the gospel every day." Jishu Khristana iwui vang sāmikahai, Jishu Khristana ili hokhuilaga, pheomathāmilaga, mi akha khangasā kala kachihān khaleiya mi akha khangasā hi thangkachida ngathor thuilaga rehearsal thuikasā hi kannai jina ithumbing vang. Ishi church, Dwarka Community Church hi community, as a community, ithum Bible pāngarumchinga ngathor kachida. Every morning at 7 a.m. over the Zoom, Bible verse akha, chapter akhamang pāngarumlaga, just for 30 minutes, ishi seihā sāngarumchinga. Ina hāngchinga ishi church member bingli, holiness is a community effort. Holiness is a community effort. Ina Varivarali thishurlaga, awui otram ngathalaga, imang eina, iramva chānjam thāda, sāpak thāda, sālala amang eina kazatpa chi thāda masāpaimana. Ithumwui Vareshi kasā hi community zanglaga, ina Varivarali thikashur hi nathum community bingna ili support masākha, i mararmara. Asemna kahāng thāda i backslide sāhaora. Chieina community wui effort chi darkar sālāka, chieina va. Social media wui maram hi ina phaninglaga, social media wui maram hili lecture masāki kajina va. Question ngahānlaga phaptāngarumki kajina va. Bible na kahāng thāda, rālu phaptāda ngazekngarumsa kaji thāda chang. Arui hili laptop kasing mi akha leilei issue vak ya. Chieina nana mibingna kahāng hi type sāshokmipaira, thākha hili display sāpaira chang. Mibingwui answer bing chi nana hili type sālaga hili display sāngasaksa. Kathā? Okay. Ara ina question ngahānki kaji khani lei. Number one li, arui issue wui program committee na scourge, da thāda, kateokha negative connotation eina hāngngailei. Scourge of social media da hāngngailei. Chieina social media wui makhamathā maramla ngazeksa. Chieina social media wui khamathāwui maramla ngazeksa. Okay? Ara nashiwui line hi, hiwui row hi vākpa hina, social media wui makhamathāwui maramla hāngki kajina. Chieina hi vākpa hina social media wui khamathāwui maramla hāngra. We have to be balanced, is it not? Maningla, ithum social media li active makasābing hi marakhali ithumwui idea kala ithumwui opinion hi lopsided sāhaipai, nguihaipai. Chieina thāda khanini hi balance sālaga hāngngai. Chieina thāda hāngsa, ara firstly va volunteer na thāda ngahānkāmiki kaji ko, ngan nathum mangahānkākha ina mic chi singlaga mayāvali ngahānvāra ko. Nang, chieina hi vāk point akha, duty hi vāk point akha, hi vāk point akha, duty hi vāk point akha da hāngki kaji ko. Cho, thākha, ara title va athishurda Scourge of Social Media jihaoda, The Scourge of Social Media on Our Society jihaokada, ara society li social media hina, or nawui mirinli, iwui mirinli social media hina makhamathā kathāda khuirāda lei kajiwui maram hili, Number one point akha hāngla hiwui ro akhana. Anybody except for pastor. Waste of time. Atam shimānngasaka, yang? Zātham va mahāngngai. Ga cooking wui mang yangpam. Zāva khala mahāngkhangai dala. Hānglu jiakha, mahāngtheimana. Khayangpa va thāda chimangli yangpam ya. Chi ila kateokha zang chinu yo. Bayasa TV da Japanese wui hāngtheilāk kahai yangda. Awui sākhang kathei chi. Ina chi yangngaida yangpam chila. Ishi pāvan chotda na hānglu chi mahāngtheimana. Waste of time. Absolutely waste of time. Yeah? Okay, ara kaphā hāngla. Laga. Cho. Vakpa hi. Kathei? Spreading good news. Spreading good news. Chieina ara good news hi thāda ithum ichamchamlāk kahaiya good news la sāpai. Chānsāda, oh, ishi nao pharāhaira kaji good news akha. Or, spiritually speaking, spreading the gospel. The gospel of Jesus Christ. Good news. Arui pastor kachungkha social media li zatlaga actively gospel spread kasā leilei. Chānsāda even Timothy Keller runo, Paul Tripp runo, Craig Groeschel runo, America wui pastor kaphāphābing hi kachungkha athumwui Instagram singlaga millions of followers lei, athumna gospel preach sālaga sālei. Very good. Good means. Kha athumwui hi kachungava athumna manage masāmana da khui. I have a feeling because athum mega, mega church pastor na athumli chi manage sāmikhavai lei jida. Ishi church la, Dwarka Community Church la, media wui hi neimoina singsāhaoda, atam akhali kashika ana design la ana sā, post la ana sālaga manage sāsai. So we were happy with that. Thāda mi manage sākhavai mi lei jiakha khikha mathāmana. Good use of media, because we should never underestimate the wave that God is bringing in our society. Nimla, ithumbingli Varena sokhami, society li sokhami hi, marakli wave thāda khuirāmi jina. And Pastor Rick Warren na kahāng athishurda, when the wave of God comes, it's good for you to jump into the wave so that you are in that wave of blessing. You know. Chieina marakli thāda wave mathālāk kahaiya blessing khuirāli ithumna thāda outright rejection kasā hi ithumwui tākhanar ngasāsāpai. Okay, very good point. Second one, makhamathā. Bad influence. Can you elaborate a little bit about that? Iwui, say one or two more sentences. Okay. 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 Chānsāda shepshivākwui style, athum chānsāda Instagram li runo, Facebook li runo, athumna, athumwui culture chiwui athishurda, athumwui zatkhana chiwui athishurda, chānsāda wine khamang runo, zam khamang runo, ya, thāda chithāthāwui culture chi pailāk eina athumwui khangachā sāthuihaoda post sāda khalei chili, ithum mi Tangkhulnao kaikhana zamla mamang kasailāklaga, athumbing chili yanglaga, ash, thākha wine nao hila mangkaphā jida, glass hi katenao eina apāng singkhuikhavai kasāngkalaga, hungping eina singkha nimchānna jila, mangphāna marao ji chang, ta chi shikhuingaina jida. Kha athumbing pava, they were born and brought up with that atmosphere. Chieina athum wine nao manglala ning hi morei masā jila. Kha ishi Tangkhulnao pava, zam khamangwui maram pava, khikhala jiakha, I want to get drunk, and that's why I drink. Ithumwui intention va jida, nathum kathākhala matheithura. Unfortunately, unfortunately, hivak hi ladies pamdalei, hivak hi men pamdalei. Mangkhala. Hene. Iwui nao pam kham. Nathum zam mamangkhala matheithura, iva mangyangngaida ina theikhaine. Iwui zam khamangwui motive. Motive behind drinking is to get drunk. Mamaripkha khiwuivang zam mangsākida. Maripkhavai khamangda ithumva. Chieina ithumwui, from the beginning itself, nguihaino. And that is why the influence of the West, the Western society can easily influence us. Laga chi ithumna khamathāna da shikhuidalei. Wrong, thāda ithumli pass on sāpai, makhamathā value chi. Very good point, thank you. Ara hivakva hi hāngla. Khamathā akha hāngla. Kupkahai de. Connects everybody near and far. Good. Very good. Phālāke. Ithumli Varena semkahai hi, we are relational being. We are relational being. As Father, Son, and Holy Spirit, they had this perfect relationship. God also expects us to be relational. And so relationship li social media hina mathālāk eina ngachonai, if you use it wisely. Maningla, nana mung kharar nawui azarva khikhala, mā shakzā tharanli, nana social media eina connect sāpaidalei, athumli appreciate sāmidalei, you can bless them over that. So connection wise and relationship wise, very good. Kha overboard masāphalungra. Thāda connection nei jida chiwui chili phonda vāngai vālaga arui. The Village Church pastor, Matt Chandler. Matt Chandler is one of the, you can say, the giant of theological pastor, but a giant of a theological thinker. Ithumna regard sālāk eina leida khalei Matt Chandler da. Kha, because of the social media, because of the chat on the Instagram, Instagram li ana ashi church member wui shanao akhali ana chat kasāli overboard sāhaowa jimo. Kateokha henvālaga chat sāvāhaowa jimo. We don't know how much it went. Chiwui vang eina a step down sāhaole church wui eina. He stepped down. I don't know when that will be restored. Chieina, ithumwui hi relationship build up kasā pa chi phairatla. Kha maningla relationship build up kasā ina yangkha kateokha kachak khangaibingli thāda, murder relationship build up sāvā thuiakha chingwui kahaina jila. That's an abuse of social media. So we have to be careful. Very, very careful. Okay, relationship. Right? Ara cho, hivakpa hi. Social media hi kachangkhatva ishiwui shanaobingna singtheimei kharda yang athumbingna thāda thāmei kharda singshap jin we. Kha unfortunately nashipan makhamathāwui hāngra hi. Cho, akha hāngfulo point kachungkha leida leiya. I can also give you, I have a list of that. Kha nathumwui eina shokha phāmei khar jila, nganāngaimei khar jila. Kupkhaila. Kathei? Mashāthura ili. Fake. Fake news. Okay, okay, mashunglāka. Mai mashunga. Chieina, thāda makhamashung news hi mashunga da sākakhui yang. Fake news. Chieina ithumbing laga makhamashung chi viral zatkhangasak. Yang? Or sometimes, nawui mirinpa hiva kachangkhatva thāda athot thāpai eina pamda khalei da. Laga thāda Facebook li or Instagram li post kasāpaliva thāda mathālāk kahai. Laga problem makhalei, achuk makhalei means thālāk eina post sāpamda khalei. Even chila thāda pretension wui means akha ngasākahaina yang. Chieina, yes, fake news. Okay. All right. Kha hivakpa hi kathā? Kaphā leifala, taida leifala. Chika kānhaira. Kupkhai chatna. Acho. Platform? Platform to reach to common people. Raise the voice for the common people. Raise the voice for the unheard. Raise for the weak and the downtrodden. Absolutely. Sāpailāka. It's such a effective instrument, effective tool. Tamsāda even ithumwui hili video hi recording sāda da mahāngluishina jise. Kha, makachā kashok chili, makachā kashok tharanli nana mi akhawui vang nganingkāmilaga awui vang hāngkhami, piatkhami kaji hi thāda effective sāna jina social media hi yang. Without cost. Nana nawui Instagram li post kasā, kala mibingna post sāmaron maman chi chāmsāda issue hili taxi service leida leiya, or khikha service leida, Tangkhulnaowui restaurant leida leiya, parlors leida leiya, business hithāda run sāda lei, you just post in your Instagram, katongana ngayaomipai. With very, very, very nominal price, you can do that. Very good point. Very good point. Okay. Mangazanda leim kho. Cho. Ara kha kathā, hivakpa hi, hivakva hili kupkahaila? Makupai. Social media wui makhamathā. Hānglu. Means to an end. Mic chi milu cho, please. It's a means to an end jina. Khiwuivang eina? Jiakha, artificial intelligence is more powerful than nuclear nukes. Chieina chi ithumna mathālāk eina mashichinakha, hiwui potential hina ithum mikumo ithumbingli, awui impact hina mathāda negatively shichinkhai ithum chitharanli ithum mikumo hi extinct kasāwui, chiwui capabilities hi leida. Okay. Hāngngai china. Okay, okay. Thukda lei kho. Point chi. Na Elon Musk na ni ot sāngarumda lei de. Artificial intelligence li thuklāk eina. Good point. Thank you. Never thought about that, but thank you. Very good. Okay. Hivakpa hi kathā? Cho. Kaphā hi, social media wui kaphā hi kupkahaila hivak hi? Means to acquire knowledge. Knowledge la mai, knowledge la kachungkha sāpai. Kha thāda knowledge hi, it's mostly bits and pieces. Nimla, it's not a wholesome knowledge that you get from the social media. It's mostly bits and pieces. Sometimes knowledge, we don't know whether we can really trust this kind of information that we get. Chieina thāda mai, of course, some knowledge we can get, but it's not a wholesome knowledge as such. Thank you. Okay, how about narcissism? Narcissism, ya? I khalatta thāda promote kasā, iwui maram, me and myself. Me, I and myself. It's most of the time, it's about me. Nimla, chi marlāk eina leithuihaowa jila. Social media li active sālāk eina kazat tharan yang, na khalatta promote sāshon kaji thākahaina. Chieina, that is absolutely against the principle of Bible. Bible wui principle va khi, nana chuilu, ina nemga kajina da. I'm here to serve you kajina da. Kha nana ana khalatta mang hi promote sāpamhaiakha, that is absolutely against the principle of the Bible. Yeah. And so social media can be sometimes, it works out quite different from what the Bible says. Bible na ithumli kahāng kala sāngasakngai, Varena sāngasakngai pa chi masāshokluila, ngateihāng eina sāthuikahai leipai, social media vang eina. Okay? Good. Point chi khangatei leisāra nashiwui vang eina. Ara ina points zakkashi pa hi kateokha kachungmeida highlight sāuga. Ila Instagram lei account. Iwui Instagram account lei. Kha ili friend request masālu iva. Zingkum akhali akha shi kathā thāmang ma kho. I think it's been more than 1 year i Instagram lila mazangrange. Mobile li leisā china kha ma active masāmada akhalattana khikhala sāhailaga chieina ina delete sākahaina. Chieina i hi active sālāk machingne. Facebook li account leida lei. Iwui, ishiwui ama, nashiwui khikhalali advertisement li kashok chi, nathumna iwui Facebook eina likhuida leira da phaninga hi. Da chi kasāngaira ishina post kasā yang, zingkum khani kathum kahaira chi. Chieina, chi ishi active masāthuimana, ishi pāvala ila active masākatheina. Makathemmei vangna, da mibingli khikhala kasā maningmana, masākatheilāka. Okay. Chieina, athumna kahāng, ina hiwui maram hili, thāda research paper la, kateokha hairapta thāda pāhaina, social media and its effect on us kaji hi yang. Chieina sources la iwuili kachungkha leida lei. Chānsāda, apa.org pāshina kahāng, hili Doctor Larry D Rosen ana hāngda khalei potential adverse effect ithumli sāchikpai, athang firstly narcissistic chi leire, kakhaneli it affects on our health. Health lila sāchi jimo, phasālila sāchi jimo. Because the way we use the Instagram or any social media for that matter, thāda ithumwui physical posture hila mathei jila, ngashun ngayāna mathei jila. Kaikha thāda bed li pamlaga 4, 5 hours device li yangkapam chi. It affects your eyes, it affects your body, it affects your digestion in so many ways. It affects your health. Chieina ana kahāng, it increases your anxiety. Ninglumtur eina thāda ningtākhup eina kapam hi mapamtheiluimana jimo. Instagram li or social media li active sākahaibing hi, athumbing hi thāda kasākha mapamtheiluimana jimo. Thāda malung katunglaga anxiety akha lungli thāda pamshonna jimo. Chieina athumbing hi, they even have psychological disorder. Psychological disorder la leiya da hāngda lei. Arui ithumwui thought wui naoshinaobing, teenagers especially, athumbing hi limit la maleithumo, masākhuitheithumo. Chivang thāda chi sing phāphālaga, chi singngai singlaga, chiwui friends wui, online friends, virtual friends bing chili ngazeklaga, chat sālaga kapam hi thāda matangtheithuda, athumbing hi, it affects the psychology, and there is some kind of psychological disorder because of that. Chieina athumna kahāng, arui hi katong hi Doctor Larry D Rosen na kahāngna. Ana kahāng hi, athumbing hi distracting, thāda easily distracted. They are easily distracted. Ara ithumwui vak, ithumwui church liva 30 minutes, 40 minutes, 50 minutes preaching sā hi khararnaobing nganāshap jila. Kha khanganuibingli yanglu, manganāram. Khiwuivang khala jiakha athumwui attention span hi suitāna kahaina. Ara YouTube wui movie hi or chili zangda khalei video hi mayangrarluilaga mibing hi. Ara shorts, the 1 minute or even less than 1 minute shorts mang jingpamhailaga mibing chi. Honda shorts hila teonā kahaina da. Hila sāngnālui kahaina da. Chieina ithumwui attention span hi shorts li zatda khaleina wo. We want shorts. Chieina arui nathum kaikhava ina matuida khalei, tao hi katharan kuphaoni khalei ya. Hi kuphaoni, i phatsāda shoklaga, check shoksāhaorasa iwui WhatsApp la raila honda. Ya, kaikhava leishinao leiakha, ana SMS la sāla honda. Ya, ojāwui hi note kasā sāraklaga, type sāraklaga, phatsāda WhatsApp li vao. Kasākha mapamthei jila, attention hi mamithei jila. Ngalānglāngda thāda nganāmamānlaga thāda hiva hiva, kuingatokpa hiva, thāda kachāramli zatsā yang. Phasāpa hili, hichangli pamda khalei da hall hili, UTC hall hili. Ningpava thāda phalili zatsā. Langtangli yaothui zatsā. Laga phatsāda ung attention span hi shimānmina jila. Hiwui social media hi marnada singkahaibing hi yang. Chieina, it definitely affects your learning capacity. Even Bible hila mapārarluilaga mibing hi. Chapter akha kapā hi 5 minutes ne. Kha 5 minutes kapā chila, naoshinaobing hi 5 minutes hi kapā hi, hili maningsangrarluimana. Sentence akha pārkha, hi aning hi pitsāda khangateili thuikahaina da. Akhamorna pāshoksālala. Hi kachiwui eina rākhala jiakha mi kachungkhanava, ara social media wui effect hina, thāda ning hi concentrate masākharar, thāda akhali focus masākharar, kaji hi kachungkha leikahaina da hānga. Okay. Of course, positive chi ithumna discuss sāhaira. Mostly, I think we have covered the positive points. Provide tools for teaching. There are lots of platforms for teaching, so there are good points about that. Thāda point hi ina yangda khaleina va, arui ithumna ngazek kahaibing chi, chithāda i repeat masāluike, chieina thāda teokha scroll down sākahaina. Akhana va, khikhala jiakha FOMO da, FOMO, the fear of missing out. The fear of missing out. As, WhatsApp chi rākahai ka, kha ina check masāthu kaji ka, mina call sā ka, nga masāthu kaji ka, thāda call marālala, call kharā thāda nganākakhui. Akhon marālala, akhon rākahai ka, da nganākhui kapam hi. Ina, ingasotnao akha lei, ava, awui phone hi, awui apps chi kaikhava news wuina, kaikhava Instagram na khikhana laga pop up sāpam chila. Chieina awui phone chila, thāda screen chi hivak shora, computer chi hi singmamamra, singmamra ting jiakha hiva ya, kha hi thāda ting jiakha hi yang, da chi. Masāpai chila hi, chi mayangpamkha masāpai chila. FOMO, chili FOMO kazāt hoi jimo, FOMO, fear of missing out. You don't want to miss anything. News na, khi na, you don't want to miss. That is a sickness. That's a kind of sickness that we need to treat. Okay? Chieina mi kachungkhava privacy setting kathā hila masātheiakha, you will unnecessarily expose yourself. People can also hack into your account. Laga nana makasā chila nana sāya da sāshokhai. Chithāda chila leikapta yang, Facebook li, thāda nana post masāla mi khangatei akhana hackers bingna post sāphāphālaga mibing va, "Yo, to mila kathāda hithāda sā jikhana yang," da kaphaningla leida. So that is something that we all need to learn. If using social media settings mathālāk eina sākathei chi darkar sai. All right. Ara, let's turn to the biblical perspective of this, because ithumna hāngda khalei katonga hi aremma ngasāhaora, unless the Holy Spirit helps us, unless Jesus intervenes us. Jishu Khristawui khangachon mazangakha, ithumwui social media hila ithumwui control li maleiluimana. Chieina Bible na khi hāngda lei? 1 Corinthians chapter 10 verse 31 li kahāng. So whether you eat or drink or whatever you do, do it all for the glory of God. Do it all for the glory of God. Chithākha chiva, ina Instagram li post sālala, akha akhali post sālala, or even ara ithumwui WhatsApp wui status hila, hili marda zatluida leila mo. Ya ara hi masāngaimana kajina hi. Khiwuivang, ina ishinao adopt kasā atam chili ina akshida post kasā, as mina reply kasā chi. Chieina ara, then I have to take out time to reply each and every one of them and explain to them. Chieina status post kasā hila atam maleikha post makasānala phāmei jino. Mina reply sākha reply makasā chili, that looks mean. Chieina thāda atam kahāngbingwui vang no hithāda hila wo, post sākapam hila yang. Chieina hāngda khaleipa hiva, ithumbing hi Varivarana sāngasakkhangai ka, masāngasakkhangai khala kaji hi chukmajilaga social media hi use kasā darkar sāhaira. Ina nathumli mahāngngaimana social media hi nathum khipākha masinglu, hi moreina. No, I'm not telling you that. Use it wisely. Kapā thāda, ning maphākahai kharar, kala right judgment chi matheikharar mi thāda, chili thāda pālaga singkapam kathāda chiva masāsa. Chipa chiva abuse na. Kha arui kahāng thāda, Bible na kahāng thāda, ina singda khalei hi Varivarawui vang ning tekmatei khavai leila? No problem. Please go ahead. Iva chi iwui personal opinion na. Chieina, ithumbing hi, chāmsāda i hi Instagram singakha, I must give access to my wife and to my children. And they should be my friends. Chieina ina post kasā chili, ina mili khikha khikha kasā chili, ishipāvanala kathei hi, thāda, let her know. Atam leida ana khayang chi phālāka da khui. There should be accountability. Ina accountability maleikha iwui family li, iwui iwui mentor li accountability maleila, imang thāda chacha sāzakakha, athang ina hāngkahai thāda Pastor Matt Chandler wui thāda, ngalānaobingli chat thuklāk kahaiya khararchan chat sāthuihaipai jina. So I have to be accountable firstly to my wife and to my children and let them know what I am doing. Iwui mentor nala theiranu. Accountability, very, very important, because the Bible says in Proverbs chapter 27 verse 17 li kahāng, "Iron sharpens iron, so a man sharpens his friend's countenance." Ithum mi akha eina akha hāngmingaroklaga, chāmsāda nana yanglaga, mi akhana nungsotnao akhana post sākahai chi yanglaga, as chi maphāna kaji te, chi mamathāna kaji te, da kahāng chi, I think that's a good thing to do. That's a godly thing to do. Athang Asemna ashiwui group bing hi lingsolaga seihā sāngarumkhavai, share sāngarumkhavai leiya, accountability partners leida kahāng hi, that is such a blessing. That's such a blessing. Arui okathuiwui worldly, secular, jaoga thāda, for the lack of word, secularly ot sāda khaleibing eina tangdala athumwui mentor leilaga va, manager li senior manager na or VP na mentor sāmida leilaga va, they go for mentoring, they go for coaching. Thākha ithum, ashibing hi, we need all the more mentoring and coaching. I meet my mentor every month. Yesterday evening, I was on call with my mentor. Mentor hi important sālāka. Ithumwui mirinli accountability leilaga, wuklung hi khamong sholaga, kala vulnerable sālaga, open sālāk eina iwui mentor li, iwui morei chi hina, iwui struggle chi hina, arui atam hi, da hāngphat kashap mi khalei hi darkar sālāka. And all the more because the social media influence is so much in our lives. Ithum masingmanei kaji maida, in some way or the other, ithum katongli affect va sāda leida. Okay? So, thāda, ina kahāng thāda, Facebook la account leiya, Instagram la account leiya, kha ina delete sākahaiwui maram kachungkha lei. Athangwui kahāng thāda, it kills my time. Chieina iva atam malei jila. I'm not against that. Kha atam maleithu kajida. Ina atam maleithu kajida ina chāmsāda akha post sāhailaga mina reply sā chili, reply makasā chila, chila mamathāmanei da hānga, social media wui etiquette athishurda iva chungdala matheimanei kha, chiwui vang eina i tarākha masingngai jina. Kala ina chi singpamhaiakha, iwui relationship, iwui preivali, kala naongarābingli relationship li affect la sāpaida. Maningmala, chāmsāda ishi preiva ini khani piura jiakha, anala awui Instagram sing, inala iwui Instagram sing, ini kapiva pet akhali pida khaleila, kachichā thāda pamhaoni shi jiva, kathāora. Iniwuili communication gap leihaora da. Chieina i chi masāngaimana. Even with children, iwui naongarā hi ara teenagers na, 16 and 14. Athum theisera. Ithumli athum theimeikharā jina in terms of knowledge and everything. Dining table li pamleilakha, ithumbingna phone masingpaimana. Ishi shimli ithum dining table li nathum phone entertain masālu kaji hāngsing, ithumna hāngda khaleina. Kha ina da ruru singda lei. Or singakha, ina iwui nao relationship chila sāzapai. Yang? Chieina ithumbing hi careful sāra. Naongarābingli ithumna demonstrate da khalei hi, "Do not look at me, but you should do this," machipaimana. Naobingna ithumli yanglaga theiserda khaleina, ithumwui khangazan, ithumwui khavāt hi theiserda khaleina. Chieina, inina ishi pava ini khani hi active tarākha masānathu kajida, Instagram li or khikhali active masānathu kajida, ishi nao khani hila active tarākha masāmana. Ishi nao khararpa hi Instagram leisai, kha ala awui phone china delete sāhaowa. Ara exam la rāra lei, hithāda lei, ishi family aruihon hi 40 days of fasting hila, thāda ishi family katonga sāda lei, chieina ani khanila thāda participate sālaga, chieina ai thākha Instagram kathāda hila delete katonga sāserhao sāda sālaga, ani khanila. We are in the same journey as a family. So we do things together as a family, and I think it's important. Ithumbing hi family li communication gap leiakha mamashungmana. Ya. Kala ina Instagram li shichinki kaji atam chi, now I have channelized this into YouTube. YouTube pa hiva mai, it's a social media, but then there are so many good things that you can get out of that. Ina YouTube li khayang hi, athang khangda zat pa chili tarākha maningsangluila, ara sermon khamathā kachungkha ina iwui own playlist semlaga, sermon titles, sermon topics ngatei ngateida semhailaga, athang asemna kahāng laa chi, chila very much in my playlist leidalei. I like him like anything, Zach Williams. So the laabing hila new songs ne, songs that you can sing in a worship, songs that I can sing alone, songs that relates to the Holy Spirit. Chikathāwui chila playlist kachungkha semlaga YouTube ina utilize sādalei. So replace, I think, the other social medias with YouTube in a very wise way, in a fruitful way. I think that is fair, according to me. Arui cham hi ina Old Testament course akha zangdalei YouTube ina, Old Testament Made Easy da. Da china ana lesson hi ithumli lesson khani, hapta akhali lesson khanini chihorai, china playlist li sangmamānlaga chi nganāmamān whenever I get time. And so, making use of the social media in the right way is good. It is good. Okay. Yeah, sometimes, yeah, I miss some news. Cham sāda Instagram masingthura chili ngalā shakzāhaowa, a ngalā khuihaira, ashi nao pharāhaira, o chithāhaowa kaji chi, kachungkha miss kasāva leipapamei. But I think that's okay. Important news va ili mina phone sādalei, SMS sārādalei, so I get the important news. Okay? Yeah. So let's use social media in a wise way, in a way that pleasing to God, in a way that uplift people, in a way that is useful for people, and edify the church. Edify the church. And the bottom line is, ina sāda khalei hi Varivarāwui ming tekmateikhavai sāsei kaji hina sāngai.